Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада даҭааны ибеит аусурақәа ахьхыркәшоу Тарас Шамба ихьӡ зху Аҟәатәи апарк. Ихацыркуп арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара иазку есышықәсатәи акурсқәа. Лиубилеи иазгәалҭоит аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа. Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны аҩныҵҟа аус зуа атәым ҳәынҭқаррақәа еиҳабыратәым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рпрограммақәа рпроектқәа рынагӡаразы Аԥсны Ахада иусԥҟа аԥсахрақәа ралагаларазы. Аԥсахрақәа инарықәыршәаны, уашьҭарнахыс апрограммақәа рҿы иарбатәуп Аԥсны ашәҟәы иҭагало икоммерциатәым аиҿкаарақәа рыхьӡқәа. Убасгьы адәныҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа инагахо ашәҟәаҿы иарбазароуп инарыгӡо апроект иақәхарџьхо афинанстә цхыраара зеиԥшроу. Аслан Бжьаниа инапы зҵаиҩыз аусԥҟа атекст инагӡаны шәаԥхьарц шәылшоит атәыла ахада иофициалтә саит аҟны. Академик Тарас Шамба ихьӡ зху Аҟәатәи апарк аҟны ицоз аусурақәа ахыркәшарахь инеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа даҭааны ибеит. Иара убасгьы Аиааира апроспект аҟны ҿыцны ихырҵаз ацҳа уаанӡа Урыстәыла аҳауа ахыхьчаратә ар иртәыз асанаториақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьагьы гәеиҭеит. Аслан Бжьаниа ицын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиеи Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи. Аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩы, академик Тарас Шамба ихьӡ зху апарк аиҭашьақәыргылара иалагеижьҭеи рацәак шымҵуагьы, уи ахыркәшарахь инаргахьеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит аусурақәа зегьы еиҿкаарала ишымҩаԥгаз. Уи иабзоураны еиҭашьақәыргылоуп аӡыршәырҭа, хазы иҟаҵоуп ахәыҷқәа ахьыхәмаруа аҭыԥ, атәарҭақәа. Аҽны апарк ахь зыхшара-ԥсшьара иназгаз анацәа маҷыҩӡамызт. Привет. Ухьӡу, как тебя звать? Как твоя фамилия? Хаджимов. Хаджимов, молодец, он. Тебе нравится этот лев? Ты его обуздал? Он слушается тебя, да? Ну, ты молодец. Мишка нравится, да? Мишка всем нравится. Ну, ты молодец. Здесь будет ещё лучше, чем здесь. Будешь сюда приходить в парке, гулять и заниматься спортом, да? Ты в школу ходишь? Какую? Какую школу? 14-я. Ари апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган ақалақь ахадара ахатәы харџьала. Пообещали президенту, что парк имени Тараса Михайловича Шамба, в народе его ещё называют парк «Сказка», что мы завершим там восстановительные работы. Ну, практически восстановительные работы завершены. Президент произвёл инспекцию, посмотрел, остался доволен. Мы и сами довольны. Слышим отзывы от наших жителей. В принципе, людям нравится. Конечно же, там ещё много чего надо будет сделать. Со стороны улицы Дбар, со стороны улицы Арзенба надо будет привести ещё тротуарную часть в порядок. Вот, высадить новые деревья там, где остались пустые места. Мы не ожидали, правда, столкнулись с тем, что нам пришлось порядка 1500 кубов земли довозить. Ну, работы выполнены, по большому счёту, и к тому периоду, когда надо будет уже там посеять зелёную травку, вот это будет тоже сделано чуть попозже. Я думаю, что проект удался. Всё это было восстановлено за счёт городских денег, чуть более 17 миллионов рублей, как я говорил. Также в этом парке будет развёрнута ещё карусель, но это в следующем году. Ну, думаю, что в первом квартале, наверное, мы успеем это сделать. Аслан Бжьаниа мҽышаҽны убасгьы даҭаан ибеит Аиааира апроспект аҟны ихырҵаз ацҳа ҿыц. Уи акыр иарманшәалоит Алашарбага аҳаблаҿ инхо реиҭанеиааира. Он был в аварийном состоянии. Вот. Давно надо было его сделать, он был не запланирован в этом году, но когда мы поняли о том, что риски велики, все силы бросили туда, и там нам обошёлся чуть более 3 миллионов рублей. Работы завершились, мост восстановлен. Сейчас осталось сделать там перила и пешеходную часть, чтобы могли люди тоже проходить. Тоже считаю, что это очень важно было, потому что там много людей живёт, и они были очень обеспокоены этим мостом. Также я пообещал, что мы обязательно в следующем году, где-то в районе начала первого квартала, начнём там, посмотрим, укладывать или асфальт, или бетонную дорогу. Аԥсуа инвесторцәа рыбзоурала мҽхакы ҭбаала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Урыстәыла аҳауа хыхьчаратә парк Аҟәатәи рсанаториақәа ирыҵанакуа ахыбрақәа рҟны. Такую скорость восстановительных работ, как на территориях бывших МВО, ПВО, вряд ли где мы наблюдаем, да. Вот, ребята молодцы, восстанавливается второй корпус, вот. Отдельные здания, сооружения по территории, то есть обустраиваются, благоустраиваются. Мы сейчас ожидаем решения передачи нам набережной части в город. Тоже мы приступим к тому, чтобы постоянно поддерживать порядок. То, что возрождаются такие хорошие объекты на территории города, мы только рады. Это и налогооблагаемая база, и дополнительные поступления в бюджет, и посещение туристов. Это, ну, даёт свой мультипликативный эффект, как это известные вещи. Поэтому мы очень благодарны инвесторам. Ну и думаем, что для них это не самый последний проект в городе Сухум. Дара рхыркәшара азгәаҭоуп иааиуа ашықәс аԥхынразы. Убри ашьҭахь ара иҟалоит ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо аԥсшьарҭеи аҽыхәышәтәырҭеи. Даур Инаԥшьба, Адица Саӷариа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәыла ақьырсианцәа ихаҭала иара ихьӡалеи Урыстәыла зегьтәи Москватәи апатриарх Кирилл имшира идиныҳәалеит. Шәара Аԥсны ҳаҭыр шәықәырҵоит ақьырсианцәа рдоуҳатә ԥхьагылаҩык иаҳасабала. Акыр шықәсқәа Анцәа имаҵ жәуеит, ауааԥсыра ирызнажәгоит Иаса Қьырса иҵара алашара. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ихацыркуп арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара иазку есышықәсатәи акурсқәа. Урҭ ирылахәуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа аԥсуа школқәа рҟны, иара убас аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы идзырҵо. Акурсқәа еиҿыркааит аҵара аминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри. Инарҭбаан ажәабжь еиҭалҳәоит Лаура Қыԥшьԥҳа. Арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа хацыркуп ашьақәыргыларатә сессиала. Уи иалахәуп Очамчыра, Тҟәарчал, Гәылрыԥшь, Гал араионқәа рҟынтәи арҵаҩцәа. Урҭ ҩ-гәыԥкны ишоуп. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа аԥсуа школқәа рҟны аус зуа, иара убас аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы ирыԥхьо. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри ҳаиқәышаҳаҭны имҩаԥаҳгоит аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы акурсқәа. Арҭ араионқәа рҟынтәи информациа ҳасабла ишәасҳәоит, аус руеит 160-ҩык арҵаҩцәа. Урҭ рахьтә аԥсуа школқәа рҟны 72-ҩык арҵаҩцәа. Иаԥсуам ашколқәа рҟны 90-ҩык арҵаҩцәа. Иахьатәи акурсқәа рҽаладырхәуеит зынӡа 53-ҩык арҵаҩцәа. Ишьақәыргылоуп арҵаратә план, убри инақәыршәаны еиқәыршәоуп алекциақәа реихшанҵа. Акурсқәа мҩаԥысуеит алекциақәа, аиҿцәажәарақәа, атренингқәа рформала. Хазы ааԥхьара рыҭоуп ҳарҵаҩцәа абжьаратә школқәа рҟынтәи, аԥышәа аимадара хықәкыс иҟаҵаны, урҭ иаҳдырбоит рурокқәа аҟаза икласс ҳәа изышьҭоу. Атемақәа иалышәхуа, ижәҩаран иҟоу дасу шәмаҭәарқәа ирыҵаркуа апроблематә темақәа рыла ишәыдгалахоит. Қәҿиарала акурсқәа хзыркәшаз, адҵақәа назыгӡаз ирыҭахоит аквалификациа аизырҳара зырҵабыргуа аршаҳаҭга. Абас ала еиҿкаауп ҳкурсқәа, ишәзеиӷьаҳшьоит аилибакаара, аусеицура, арҿиатә гәазыҳәара. Ихадароу зеиԥш усны иӡбатәны иҟоу ашколқәа рҿы аҵаратә система ахаҭабзиара ашьҭыхра, ахәыҷы иааӡара, адырра иҭара, ихаҭара ашьақәыргылара ауп ҳәа азгәеиҭеит ауниверситет афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь. Иара убас дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы ахатәы бызшәа инанагӡо ароль. Владислав Арӡынба апрограмма ишьақәиргылаз 1997 шықәса азыҳәан, ижәдыруазар ҟалап, аԥсуа бызшәа арҿиара ҳәа апрограмма иҟаиҵаз инақәыршәаны аусура аҭахын. Иҟаҵам даараӡа ирацәоуп, иҟаҵоу шыҟоугьы. Убри иҟаҵоу рахь иаҵанакуеит 60% рҟынӡа ауниверситет иадырҵаз зегьы ҟаҵоуп. Аха аҳәынҭқарратә бызшәа аус аурц азыҳәан иаҭахуп аидгылара. Аидгылара шԥа, ахәыҷбаҳча инаркны апрезидент иҟынӡа. Абарҭ аидгылара аныҟамла, ахатәы бызшәа аус ауӡом. Ахатәы бызшәа аус анамуа, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра иаҳзахьыдҵаӡом Аԥсны ҳәа. Избанзар, Аԥсны аҳәынҭқарроуп анаҳҳәа, аус ауроуп аԥсуа бызшәа. Лиа Меладзе уажәшьҭа 20 шықәса ҵуеит аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәар лҭиуеижьҭеи. Лара аус луеит 19-тәи абжьаратә школ аҟны. Ас еиԥш акурсқәа уажәшьҭа ҩынтәуп дрылахәуижьҭеи. Даара ихәарҭароуп, иара аамҭа рацәа цамкәагьы, хышықәса, хәышықәса рыҩныҵҟагьы арҵаҩы дахысуазар абас еиԥш иҟоу еиҳау аквалификациа. Избанзар, уи хәарҭа дууп арҵаҩцәа рзы, ашкол аҿы аус зуа ахәыҷқәа рҿы. Избанзар, аамҭа аҽаԥсахуеит, аԥсҭазаара аҽаԥсахуеит, адунеихәаԥшышьа аҽаԥсахуеит азыҳәан. Иара ахәыҷы иҿгьы амаҭәар анизноуго, азнеишьа ҽакала уазнеиуеит. Убри ауп ихадароу аԥсҭазаараҿы иахьа арҵаҩы усураҿы. Аԥышәагьы еимаҳдоит, ааи, ҳаибадыруеит арҵаҩцәеи ҳареи, раионцыԥхьаӡа. Абри даара аиҩызара ҳабжьалоит. Ҳара 105-ҩык ахәыҷқәа аҵара ҳарҵоуп. Аԥсуа бызшәа, ишԥашәасҳәари, аҵыхәтәантәи аамҭа хәыҷык ахьысҳара шьҭнахуа иалагеит, изымдыруа ҳазнеиуа иалагеит. Иаԥсуа қыҭа ашкол, аԥсуа школ. Хҩык ҳауп. Алекциақәа мҩаԥыргалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Тамила Мерцхәлаа Египет аҳҭнықалақь Каир имҩаԥысуаз Арабтә економикатә еилакы аилатәара далахәын ҳаҭыр зқәу асас лаҳасабала. Аилатәара иалахәын араб ҳәынҭқаррақәа 19 рхаҭарнакцәа. Рҿаԥхьа дықәгылеит Тамила Мерцхәлаа. Иазгәалҭеит араб тәылақәа ахәаахәҭреи афинансқәеи русхк аҟны аҿиара амҩа ишану. Илҳәеит Аԥсны аинвестициа алагаларазы аҭагылазаашьа бзиақәа шаԥҵоу. Аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа нхоит Шьамтәылеи, Иорданиеи, Египти, Ливани, Ҭырқәтәылеи ҳәа азгәалҭеит Тамила Мерцхәлаа. Аилатәара иалахәыз алацәажәеит Палестинатәи ахҭысқәа ирызцәырнаго агәҭынчымра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Таитәи абокс азы адунеи ачемпион Нестор Гадлиа. Ачемпионат мҩаԥысуан Ҭырқәтәыла, Нестор Гадлиа Урыстәыла иеизго акоманда далан. Аслан Бжьаниа аспортсмен қәыԥш иигаз аиааира идиныҳәалеит. Уара уқәҿиарақәа ҳреигәырӷьоит, убасҵәҟьа ашкол аҿы аҵара бзианы иуҵозароуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Абоксиор қәыԥш иазыҟаҵаҩ, Таитәи абокс афедерациа апрезидент, абокс азы аклуб Георги Победоносец анапхгаҩы Ҭемураз Гергидаа атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ареспублика аҟны аспорт аҿиара ацхыраара ахьазыҟаиҵо азы. Аиԥылара убасгьы иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Герхелиеи ауаажәларратә палата алахәыла Коба Гогохиеи. Ирылацәажәеит аспорти абаҩрҵәыреи рҿиара иазку егьырҭ азҵаарақәа. Ҭырқәтәыла аҳҭнықалақь Анкара имҩаԥысит Кавказ ажәларқәа ркультуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы иалхра. Уи иалҵшәаны афедерациа ахадас далхуп Иунул Ҳалаф. Уаанӡа Кавказтәи афедерациа ахантәаҩра азиуан Иумит Шоген. Аизара рхы аладырхәт аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аҟнытә аделегациа. Аилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы иаԥхьеит. Афедерациа ахантәаҩы аҳамҭа ирҭеит анаҩс Анкара еиҿкаау аԥсуа культуратә центр аиҳабы Уур Мыҭ-иԥеи Аԥснытәи аделегациеи еиԥылеит, ирылацәажәан арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилаки акультуратә хеидкылеи ԥхьаҟатәи русеицура азҵаарақәа. Лиубилеи азгәалҭоит аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа. Лара авторс дрымоуп 50 инареиҳаны аочеркқәеи анҵамҭақәеи еидызкыло ашәҟәқәа. Лжурналисттә усура инаваргылан Екатерина Гьаргь-иԥҳа лекторс аус луеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Шәахәаԥш арҿиаҩы, ааӡаҩы илызку анҵамҭа. Алло, абзиара збаша, Оҭар! Ҳазшаз бгәы ианҭамкәа абри ҟалома иахьа ҳәа, ашықәс змоу ыҟоуп, егьи аамҭа змоу ыҟоуп, ибзымдырӡакәа ирмарианы ҳазшаз иқәиҭу Анцәа иҟаиҵааит рызегьы. Абас еиԥш аԥхара зҵаз адныҳәаларақәа ҩныҩуан арҿиаратә гәацԥыҳәара узҭо ажурналист луадаҟынтәи. Урҭ ажәа хаақәа лыҵкуп ԥсабарала абаҩхатәра злоу, есымшааира аҿыцрақәа ирышьҭоу Екатерина Бибиаԥҳа. Лира амш аҽны, лара илзааигәоу лҩызцәа, лықәлацәа рыгәҭаны ажәа ҟәандақәа лыдылкылон. Сара лара дыздыруан 10-тәи акласс инаркны. Убри усҟан Владимир Платон-иԥа иманы истудентцәа длеиуан, убри ашьҭахь Лыхнытәи еизараҿы лықәгылара, убра ҳарҵаҩы ҳаигеит ҳара, Ахаан изисхашҭуам, ҳашкол аҿы иҟаз аӡӷаб хәыҷы абна дықәгылан, лара дызҭагылаз абас лхы заҵәык ҳбоноуп акәымзар, абри амилаҭ қәԥараҿы 130-ҩык знапы аҵазҩыз абарҭ дрыдгылан, лцәажәара, лықәгылара, илҳәаз ажәлар аршанханы илыхәаԥшуан. Еснагь лажәа сыцуп, еснагь сааигәа дыҟоуп, лҿара акасы шкәакәа, лажәра иакасы шзааит. Ари Гәында Кәыҵниаԥҳа лара лҩыза лажәақәа роуп, аҟынтә убас аԥсҭазаара дуӡӡа лзеиӷьасшьоит. Ажурналист апрофессор Екатерина Гьаргь-иԥҳа лиубилеи амш аҽынгьы лкалам шьҭалҵом. Аамҭа ԥшааны лҩымҭақәа даарыдтәалоит. Уаанӡа илыҩхьаз лцәаҳәақәа инарыцҵаны лыхшыҩ ӡышьҭрақәа мҵәыжәҩада илырԥыруеит. Мышкы аус змоу раҳауа сзымхошәа збоит ҳәа зҳәо апрофессор лнапы иҵлышьхьеит 51 шәҟәы. Аԥсуа культура, амилаҭтә идеиақәа рӡыргара, лыԥсадгьыл ахь илымоу аҵыхәаԥҵәара змам абзиабара, инагоу ауаа уҳәа ирызкны ирацәоуп лышәҟәқәа рҟны еиҭалҳәо аҭоурыхқәа. Абри аҵыхәтәантәи сышәҟәы ауп, шьала иҩу ашәҟәқәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьрааны ауаа ирыбжьысуаз ашәҟәқәа, абри даҽа шәҟәык иеиԥшым ҳәа зысԥхьаӡо, дара рхаҭақәа ашәҟәқәа сканер рзуны, ашәҟәыҵәҟьақәа ишҩыҵәҟьаз убыс еиԥш ишьақәсыргылеит, сара схатә харџьалагьы ицсыжьит, сышәҟәқәа инареиҳаума уҳәаратәы, убас исызԥхьаӡоит. Нас сгәы иҭеижьҭеи кыр ҵуан абарҭ ашәҟәқәа сархив аҟан инханы иҟан. 51, 52-тәи абыржәы ахыркәшара саҿуп, уи аишьцәа Зураби Анзори Ҭраԥшьаа ирызкуп, иҭахеит рҩыџьагьы аишьцәа, ран Бабусиа Чамагәуа, Аҷандара, даара игәыхьу шәҟәуп. Сара убри ашәҟәы сыҩуанаҵы ус сҳәон, сгәы аанымкылакәа сзалгандаз ҳәа убри ашәҟәы, убриаҟара игәыхьуп, аха ифырхаҵаратәуп. Зкалам ҵару Екатерина Бебиаԥҳа ажурналистика сара исыԥсҭазаарахоит ҳәа лгәы ианҭылҳәааз, зынӡа дхәыҷын. Убри нахыс илылхыз лымҩа дацәхьамҵыкәа лажәақәа налыгӡоит. Даҽа занааҭк ахь дхьамԥшыкәа, ианлаамҭаз далгоит ажурналистика ахырхарҭала Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет. Акыр шықәса инеиԥынкыланы ажурналистс аус луан аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аибашьра аамҭазы лара лхатә камерала иҭылхуан хәы змаӡамыз авидеокадрқәа. Урҭ иахьа уажәраанӡа ахархәара рымоуп ҳканал аҿы аибашьра иадҳәаланы ицо ҳанҵамҭақәа рҟны. Абри иреиӷьу авидеокамера аныскугьы зегь акоуп, абри авидеокамера сгәалашәоит, абри аибашьраантәи свидеокамероуп. Аибашьраан иахҭнагаз даара ирацәоуп, абраҵәҟьагьы ахы ақәшәахьан, ахы ақәшәахьан бырӡ хахалара ҳанаҿыз, аснаипер ихы ақәшәеит, аха жәбома, иаргьы еиқәхеит, амала иџьасшьеит, исықәшәар иаҳа еиӷьын, скамера ишԥақәшәеи ҳәа сҳәеит, аха ирацәаны аибашьраан, аибашьра ашьҭахьгьы ателехәаԥшраҟны аус авидеокамерақәа рацәаӡамызт, абри ирацәаӡаны аус ауит, иахьагьы аус ауеит. Абар абас еиԥш иҟоу авидеокассета ннакылоит иара, нас, аригьы иара аибашьраантәи свидеокассетоуп. Абас еиԥш иҟоу авидеокассетақәа са сархив аҟны 300 видеокассета сыман, зегьы аелектронтә версиахь ииазгеит. Апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лархивтә усумҭақәа гәыкала дрызнеиуеит, анҵамҭақәа злеизылгоз акассетақәа пату рықәҵаны рыҵәахышьа дақәшәоит, дрыхӡыӡаауеит. Анаҩс уаԥхьаҟа зны ицәыруго уоуеит ҳәа азгәалҭоит аҩра еиԥш аҭыхрагьы бзиа избо ажурналист. Абри иҟалеит убыс еиԥш зны, Владислав Арӡынба дҭаҳхуан ашьха, ашьха дҭаҳхуан, свидеокамера, сымҩашьозар абри свидеокамера Panasonic скуп, закәытә кадрқәоу, закәытә ссиру, убри сархив аҟан зегь раасҭа иԥшӡоу кадрқәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аӡы ҳаруан. Аӡы ҳаныруаз Владислав ихьчацәа, Владислав ихаҭа аҽы дақәдыруан. Владислав ихьчацәа ус рҳәеит, нас ҳаргьы ҳарра акәхеит, ашьха рҩаш аӡы. Иара ус иҳәоит аӡәы ихьчаҩ, исыркы сара абвидеокамера ҳәа. Азныказы абас азы аҿынасырхеит, аха иааныскылеит. Ари Владислав иҭыхра саҿуп, убри азы акадрқәак среигәырӷьан уахынла сзыцәома, исымҭаӡеит. А Мадина, Владислав иԥҳа, уи акамера хәыҷы лкын, уи инеилыркит, ларгьы иҭылхуан, лара инеилыркит. Иагьаасцәымыӷхеит, убригьы сеигӡеит, убригьы ахьеилыркыз, сеискыр иаҳа еиӷьасшьеит, аха са стәы лысымҭаӡеит, ла лтәы игеит. Аӡагәҭа дышнеиуаз аӡы далаҳаит. Акамера ԥхасҭахеит, Мадина лкамера. Сара цәгьала аӡы сагарагьы сыгым, аха скамера абас иҳаракны, абас аӡы сырсит. Екатерина Бебиа-иԥҳа лырҿиаратә усура инаваргыланы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны астудентцәа лекциақәа дырзаԥхьоит. Урҭ рыгәҭа аҟазаара лара лзы гәыԥсыршьагоуп. Уи арҵабыргуеит иаарласны гәыԥҩык астудентцәа лыманы, рԥышәа аизырҳаразы Урыстәыла иаԥхьагылоу зегьы еицырдыруа аканалқәа рахь рцара. Ирацәоуп апрофессор Бебиа-иԥҳа лаԥхьаҟатәи лыгәҭакқәа, урҭ иреиуоуп арҵаратә студиа аартра, анҵамҭа аизгара, аҭыхшьа рҵара, акадрқәа амонтаж рзура уҳәа аус ахьадулаша аҭыԥ аиҿкаара лгәы иҭоуп. Аидеиа ҿыцқәа абжьызго ажурналист Екатерина Гьаргь-иԥҳа лзы ԥсшьароуп даныҩуа, авидеокадрқәа анҭылхуа. Абри ауп иахьа уажәраанӡа арҿиаратә гәацԥыҳәара лызҭо, лус аанмыжькәа ажурналист изанааҭ аџьабаа дызбало, уи арҿиара есымша иазааԥсо. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥҵара 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 4-10, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.